Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus. Begulai baru kitai dalam program Begulai Belajar ke alai kitai belajarka pelajar Sekolah Sabat kitai ke sekali tu. Nyadi enggau aku di studio ti ka bejuraika pelajar kitai iya nya Elder Simon. Selamat datai ke studio Elder. Terima kasih Pastor. Au nyadi sebedau tua berengkah awakka nuan ngiring tua dalam sampi nah. Okay, aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai di menua surga. Puji terima kasih pagi tu Tuhan. Kami bisi timpuh iya ke chukup manah endur kami belajarka pasal Nuan sehari tu nengah pelajar Sekula Sabat. Tuhan, kami besampi awakka kuasa Roh Kudus Nuan bisi enggau kami ngambika penemu semua leka jaku ti dipansut datai ari kuasa Roh Kudus Nuan mega lalu berekatka semua peninga iya ke bisi enggau dalam program tu. Baka nya mega orang ke nadai enggau kami, awakka Nuan mega Tuhan ngena kuasa Roh Kudus Nuan nyingkau Semua nembiak nuan iya ke bedau ninga. Tuhan terima kasih ke pelajar tu iya ke chukup manah ungkup kami. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besembiang. Amen. Okay, terima kasih Elder. Nyadi batang pelajar kitai sehari tu inya kenu kia saksi ti dikuasa Roh. Lalu ayat ke dikingat kitai diambi ari Kereja Rasul bagi empat ayat 31 ke munyi tu kenu kia. Lebuh sida udah besampi, endur alai sida ke begempuru lalu berenyang. Semua sida lalu dipenuh enggau kuasa Roh Kudus lalu sida berani nusui pesan Allah Taala. Nya alai enti kitai meda bala rasul kelia dia, lebuh Tuhan ngasuh sida iya bejalai kita ngagai seluruh dunya lalu beritaka Injil, pengawa nya siti pengawa ke chukup besai. Kelebih agi sida ukai nya mayuh. Dunya maya nya ukai nya bisi teknologi ke baka kitai sehari tu bisi kerita bisi bilun kena nuan mindah jampat ngagai bejalai ke gitu nya. Tang nama nama ti ngasuh Injil mega ulih ngerembai maya nya ti ngasuh sida iya mega kira mujur ngemesaika tauka mai berita Injil ngagai dunya iya ke bisi ba maya nya. Nyadi nya pengawa tauka pelajar ti ka dipeda kitai nama kuasa ke diguna sida bekeni sida mai Injil maya nya. Awakka nuan dulu terus ngagai pelajar hari minggu meri kitai penerang nama bekal ke bisi tauka semaya ke bisi diberi Tuhan ti ngasuh sida ulih nginjil enggau berani maya nya. Ok, terima kasih pastor. Hari minggu nya tajuk kitai Jesus enggau semaya Roh Kudus. Nyadi lebuh kitai ngenang ka semaya ke deka diberi Jesus iya nya meh Roh Kudus deka diberi. Tu iya ke kuasa. Iya ti dikena Injil ulih ngerembai. Enti iya ngena kuasa sida iya, nadai jalai pastor. Sida iya ga udah ka dibunuh orang, ka ditangkapka orang. Tang laban kuasa tu, kuasa Roh Kudus iya ke disemayaka Jesus. Nya ti dikena nya. Nya alai kitai dalam pelajar tu dulu, tu pelajar tu kira bagi aku dalam amai tu pastor. Laban tu luas sereta dalam lalu pedih ka di mereti ku orang ti iya enda bemamai. Laban aku ka meri kitai enggau terus jelas kira ka dei bebelit-belit lah nama Roh Kudus nya. Dalam Matthew 13 ayat 6 kenu ke Roh Kudus nya meh Roh Allah Taala. Baka ni kitai nemu nya Roh Allah Taala? Laban lebuh maya Jesus dibaptisa. Ba Matthew tiga ayat 16 nya. Lebuh Jesus dibaptisa, Jesus ba ai, lalu nyawa ari serega bisi bejaku. Lalu Roh Kudus kenu ke Roh Allah Taala bisi nyebut dalam ayat nya. Roh Allah Taala lalu datai lalu inggap ba Jesus. Ha, nyadi nya meh kebuah kitai nemu Roh tu tadi, Roh Kudus tu meh Roh Allah Taala. Lalu dalam Rom bagi lapan ayat semilan kenu ke Kitai mega meda roh tu tadi disebut ukai semina roh Allah Taala tang kenu ke roh Kristus. Hmm. Reti nya tadi enti iya roh Allah Taala roh Kristus reti nya Jesus nya meh Allah Taala. Laban tadi madah roh Allah Taala nya hmm. diatu iya madah roh nya meh roh Kristus. Nyadi kenu ke enti orang nya nadai barang sapa nadai kuasa roh Kristus ukai nembiak Kristus. Bahaya hmm. enti kitai nadai Roh tu ba dalam kitai. Nyadi enti ba John 4 ayat 24 ke mega madah kenu ke Allah Taala endang roh. Barang sapa ka nyembah iya enda tau enda dalam roh. Nya alai baka ni kitai ka nerima roh nya deh. Kitai lalu meda baka ni Jesus nerima roh. Lebuh kitai nerima Jesus enda tau enda dibaptisa. Laban lebuh Jesus dibaptisa kitai meda roh datai. Ha, baka nya meh kitai lebuh kitai dibaptisa. Amai kitai nadai meda laban tu udah chuntoh ngagai kitai. Roh deka inggap ba kitai lalu kitai nadai ninga jaku ari surga tang jaku bisi baka ke ba Jesus tu tadi. Laban kitai dibaptisa baka Jesus. Jaku ari serega lalu madahka kitai, Nuan tu anak ti disayauka Aku. Leka jaku tu iya ke lebuh kitai diaku nyadi anak Allah Taala. Nya alai dalam kitai meda Roh Kudus tu tadi mega pastor enda, enti kitai nerima iya, John 14 ayat 15 ngagai enggau 16 nya perlu ga ditilik kitai. Kenu kia, enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Tu dulu peda kitai chara siti agi. Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku kenu ka. Jesus lalu madah ayat 16 nya tadi kenu kia, lalu aku deka minta ari Apai. Lebuh kitai ngasika pesan Iya, rinduka Jesus, aku deka minta ari Apai lalu Iya deka meri kita siku penyaup. Nyadi Roh Kudus tu meh penyaup. Lebuh kitai besaksi tadi munyi kena ke pastor, nadai Injil ulih ngerembai enti nadai penyaup tu. Kitai nguna Roh. Aku deka minta siku penyaup ke deka diau enggau kita belama belama iya. Jaku nya manah mai nya pastor. Roh nya lalu diau dalam kitai belama iya. Terima kasih Elder. Nyadi nuan dah meri kitai penerang pasal Roh Kudus siapa Roh Kudus iya ke dikirum Tuhan Jesus ya. Nya alai nya kebuah Jesus madah taja pen iya udah ke serega anu ke iya tang aku deka enggau kita sampai ngagai ujung dunya. Au. Laban nya meh iya. Tu iya meh enggau kitai belama iya. Roh Kudus ke bisi enggau kitai. Nya alai lebuh dalam pelajar hari Isnin nya kitai meda gereja ke bisi kuasa. Uhh bup Kereja Rasul tu nama iya surat pasal kereja rasul. Nyadi aku rindu lebuh Mark Finley iya ke nyadi penulis dalam pelajar kitai sekula Sabat tu kenu ke iya bup nya sepatut disebut kenu ke surat pasal kereja Roh Kudus. Oh. Nya ke bendar sigi amat laban semua pengawa amat pen nya bala kereja rasul ke ngereja pengawa maya nya tang iya ke bendar Roh Kudus iya ke bekereja nengah sida ti ngasuh sida iya mujur amat ngereja pengawa maya nya. Nya alai nya kebuah enti kitai meda Luke orang ke nulis uhh bup tu pasal bup uhh pengawa Roh Kudus ba gereja-gereja ke dulu kelia iya enggau ati iya ke berani nulis pasal asil pengawa bala rasul. Sampai ke iya nyebut enti kitai meda dalam Kisah Rasul bagi dua ayat 41 iya madah kenu ke iya bisi Lebuh bala sida Petrus nginjil, sampai bisi 3000 iku orang dibaptisa dalam sehari. Ya, dalam dalam Injil ke bukai dalam Rasul bagi 4 ayat 4 iya nyebut 5000 iku dibaptisa. Ba Rasul bagi 5 ayat 14 iya madah mayuh. Engka nya nyun nadai alah hitung agi jengka aku. Tang iya madah mayuh orang datai ngagai Jesus lalu dibaptisa. Nya alai nama kebuah pengawa Injil. Enti kitai ngira sida iya ukai bisi WhatsApp, ukai bisi handphone, ukai bisi internet ke ngasuh sida iya ulih promote, ulih madah ngagai orang bukai lebuh sida iya ke datai deka mai Injil ngagai orang tang nya meh pengawa iya ke diring ulih Roh Kudus. Nyadi kitai meda gerija keterubah ti mujur maya nya endang sigi asil ari pengawa Roh Kudus ke bekereja dalam sida iya. Nya alai nya ngasuh kitai nanya diri empu kitai sehari tu nama kebuah pengawa kitai enda mujur. Kada enda kitai semina bekereja enggau penemu diri. Taja pun kena kada enda kitai semina bekereja enggau teknologi ke ditemu kitai lalu nadai mai mai Roh Kudus bekereja dalam pengidup kitai. Nadai nguna kuasa ke diberi. Nadai nguna kuasa ke diberi. Laban Jesus pu kita anang guai kenu ke iya, anang guai dulu dulu kita nganti dulu ke iya. Sampai nama Roh Kudus sudah diberi ngagai kita baru kita bejalai, baru kita nginjil. Nyadi ba pelajar hari Selasa awak nuan nerus dia pasal Roh Kudus enggau besaksi. Ok. Aku ka macha ka kitai dulu ayat ba John 6 ayat 7 tu dulu pastor. Tang ku nukia enggau bendar aku madah ngagai kita, kita untung enti aku mupuk. Laban enti aku enda mupuk penyaup enda datai ngagai kita. Tang enti aku mupuk, aku deka ngirumka iya ngagai kita. Tu. Penyaup ke nuka. Reti nya tadi enti kitai ngena penemu diri empu reti nya kitai nadai begunaka penyaup tu. Lalu siti mega orang deka ngenesatka kitai dalam ayat tu. Orang nya tadi madahka Jesus ka ngirumka nabi kenu kenu ku orang dalam ayat tu ngaku Jesus nya ka ngirumka nabi lah lalu Nya alai bisi nabi lepas Jesus mayuh orang beranggapan laban ketegal ayat tu. Nyadi ajar nya jauh amai bula pastor laban utai ke dijanjika Tuhan Jesus ditu iya nya meh roh. Laban enti iya ngirumka uhh nabi, nabi nya nemu mati. Tapi roh tu nadai nemu mati laban tu roh Kristus enggau roh. Allah Taala. Ti mati pan iya angkat idup baru. Ha kitai meda. Nya alai lebuh kitai meda ba hari Selasa tu Roh Kudus enggau besaksi kenu ke kitai meda chunto cherita Paul seduai Timoti ke deka dibai ku ngagai kitai. Munyi kenu ka pastor tadi lebuh kitai nitihka iring Roh Kudus. Seduai iya bisi ati deka nama nya nusui pesan Tuhan ba menua Asia. Ti nitihka daripada seduai iya bisi peluang lalu seduai iya ulih besaksi dia. Tang Roh Kudus madah enda tau. Dia kitai meda ne seduai iya lalu terus ngagai Troas. Dedin Paul lalu begenera ngagai Roh Kudus nya enda nyagi seduai ngagai menua Asia. Dia seduai lalu lebuh datai di menua Misia, seduai iya nguji mansang ngagai Bitinia. Tang Roh Jesus enda nyagi seduai iya. Nadai nyagi mansang ngagai nama nya Bitinia. Nya alai seduai iya lalu terus ngagai Troas. Malam nya Paul bisi genera. Lalu ba genera nya kenu ke iya, iya meda siku orang Masedonia bediri minta iya datai. Ku iya, Datai ngagai menua Masedonia lalu saup kami. Peda kitai. Ukai nitihka plan seduai iya agi, tang diatu dalam genera iya orang Masedonia, Masedonia tu tadi ngundang, minta seduai iya datai. Saup kami. Saup pasal nama? Reti nyadi menua nya masalah orang bedau nemu Jesus. Lalu baka nya meh kitai kadang-kadang lebuh kitai bepanggai ba Roh Kudus munyi kenu ke pelajar kitai sehari tu. Kitai ulih ninga, ulih kitai ninga kangau ba siti-siti tempat. Baka chuntoh, ulih deh meda pastor. Oh aku nemu di tempat aku tu, orang ditu perlu ke aku. Ulih kitai ulih merening nya. Laban Roh Kudus. Laban Roh Kudus bisi negu nuan. Oh deh menua tu bedau si nemu orang tu. Kadang-kadang bisi orang bejaku ngagai nuan lebuh betemu pastor nama deh lama meh deh ngundang gereja kami. Tu ukai jaku iya aja. Ukai jaku iya aja. Tu Roh Kudus nama orang udah nyebut. Pastor, rindu amai kami ninga program kita nya. Lapa kita enda datai. Nama nya udah bejaku munyi nya. Kitai anang muai peluang baka Paul seduai Timoti. Mansang meh kitai. Laban Roh Kudus udah diberi ngagai tiap iku kitai iya ke ka deka amat besaksi. Lalu ngagai orang iya ke keran amat deka nemu Jesus, Iya nadai sabar nganti penatai kitai baka orang tu tadi. Ya. Okey. Au. Nyadi terima kasih Elder. Nyadi nangkan ke nya ba pelajar hari Rabu kitai nya Roh Kudus, Jaku Tuhan enggau Saksi. Nyadi siti utai ke beguna bendar lebuh kitai ke nyadi saksi Tuhan. Saksi ke pemadu ngasi ukai semina pengalaman kitai empu tang anang ninggalka Bup Kudus. Laban ari Jesus empu, ari teladan Jesus empu, iya mega lebuh lebuh iya udah angkat idup baru neh ti kitai ingat dalam pejalai ngagai Emmaus, iya mega muka Bup Kudus meri penerang madahka pasal iya, madahka pasal Jesus, bekeni iya ti ka nyadi Messiah ti deka diregang lalu deka angkat idup baru. Semua utai nya bisi mega dipadah dalam dalam Bup Kudus. Nyadi lebuh bala sida Peter mega lebuh sida berkhutbah sida mega nguna Bup Kudus. Muka bup penyanggup laban nya penyanggup lama ke dulu kelia nya bedau bisi Injil. Nyadi nya ke diguna sida iya nerang pasal Messiah, nerang pasal Jesus. Nyadi berita sida nadai siti berita bukai tang pasal Jesus. Ya, pasal Jesus ke nyadi juruselamat kitai. Baka nya mega lebuh Philip iya ke bisi peluang ke mimit begulai enggau orang Ethiopia, sia pun muka Bup Kudus. Nyadi reti nya senjata Iya ke pemadu beguna dibai kitai nginjil iya nya Jaku Tuhan. Nama kebuah iya beguna? Laban Jaku Tuhan nya di ditulis oleh bala rasul, ditulis oleh bala nabi enggau semua orang ke nulis Bup Kudus dikuasa oleh Roh Kudus. Roh Kudus iya ke meri sida runding, meri sida penemu nulis jaku nya. Nya alai nya kebuah Jaku Tuhan tu Bup Kudus tu siti utai ke pemadu bekuasa iya ke patut diguna kitai. Mayuh orang kadang lebuh sida berkhutbah elder. Kadang enti nuan mereti, kadang sepanjai ubah nadai bisi siti jaku Tuhan. Iya ke mayuh mungkin cherita aja. Ya, mungkin ulih ngasuh orang ketawa, ulih ngasuh orang nama lah. Baka orang ke ba meri perhiburan. Ya. Tang nadai bisi jaku Tuhan. Nya alai dalam pelajar kitai tu nekanka pemesai guna jaku Tuhan iya ke patut dibai kitai. Aku rindu jaku Ellen White dalam bup Education lambar 126, iya nyebut munyi tu kenu kiya. Kuasa penengkebang kenu kia ke ngasuh dunya nyadi bisi dalam jaku Tuhan. Jaku nya meri kuasa ke pengadaka pengidup, lalu tiap iti pesan nya semaya, lalu enti iya disambut dalam pengidup, iya deka mai enggau iya pengidup ti datai ari Tuhan. Iya deka ngubah sereta nempa orang nitihka gamal Allah Taala. Nya alai nya pemesai leka jaku kuasa jaku Tuhan. Lalu awakka nuan nyambungka nya laban dalam pelajar kitai hari Khamis nya ngenang pasal kuasa Roh Kudus ti ngubah pengidup. Nyadi Allah Taala ngereja pengawa ke nyelai ba pengidup orang tu nengah kuasa roh. Ha kitai meda enda. Nyadi Roh Kudus tu ku nukia ulih ngalahka utai ke jai. Iya ke ngalahka penemu ti salah. Iya mega ulih ngajar mensia pasal pengasih, pengampun lalu iya mega ulih mandangka kitai utai ke salah dalam kitai ngambika kitai sedar. Nyadi besai agi lah mayuh agi utai bukai tang aku ngeringkas ke nya sekeda ai lah. Lalu kitai meda buah roh pen bisi ditulis ba Galatia 5 ayat 22 ngagai 23 engka aku ada ulih ngerintai ke dia kita ka bala peninga ulih macha dia nama buah roh ke deka diberi kitai. Tu meh iya ke ngubah kitai laban kitai kurang dalam semilan iti buah roh ke dirintai ke dia. Nadai ngembuan nya. Semina Roh Kudus aja ulih meri nama nya. Ngubah kitai baka pengerindu. Nadai jalai kitai ulih rinduka munsuh enti nadai ulih kuasa Roh Kudus. Nya besai amai nya. Baka ni kitai temu besembayangka munsuh kitai. Nyadi nya buah rumah satu pengerindu nya. Okey. Nyadi dalam hari Khamis tu aku ka meda mai kitai mega cherita iya ke di nyadika chunto kitai dia lah ngambi siti cherita lebuh Paul seduai Silas ke dijil orang di Pilipi. Lebuh seduai datai dia, lebuh seduai bejalai ngagai menua nya, iya datai ngagai menua orang ti nyembah engkeramba. Dia kitai meda tusah amai ngubah nya. Laban tajuk tu tadi kuasa roh aja ti ulih ngubah nya. Laban orang da dia nyembah engkeramba lalu menua nya mega kenu kia macham tendur seduai diau dia orang ke bedagang. Orang ke pandai baka pengawa badan kaki man ku kitai mayuh macham lah kategori orang da ditu. Orang ke bepelajar, orang ke nadai bepelajar. Lalu seduai iya nyingkau orang dia diau dia lalu bekeni seduai iya ngubah orang ngena kuasa Roh Kudus. Siti cherita lebuh seduai iya datai diau dia enda bisi aku rindu amai ninga lebuh indu umur ke agi biak iya ke nemu nujum lebuh seduai iya datai di Pelipi. Indu nya malar aja nyebut ngagai Paul munyi tu, Orang tu nembiak Allah Taala ti Pemadu Tinggi. Malar nitihka Paul madah munyi nya. Jangka aku enti tua disebut orang munyi nya. Gaga. Oh gaga pa tua ne. Bisi orang. Ha laban laban tu besai meh title tu. Baka baka chunto ne. Punyen Datuk. Kurang enti sema tua tu Datuk lah pangkat. Nemu kitai Paul nadai rindu ke utai nya. Dia lalu merening ngagai orang nya. Dia iya lalu muru roh. Antu ari orang nya. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus aku muru nuan pansut ari iya. Antu nya roh antu nya lalu pansut. Peda kitai kuasa Roh Kudus tu ulih muai roh antu. Ukai ukai nya Jesus pul tu. Ha iya ulih muru. Lalu lebuh orang nya diburu orang iya ti ngambi untung. Ha untung ari kereja nujum iya tu tadi. Diatu udah nyu nadai agi bisnes iya udah tutup. Ari nya iya ringat lalu Paul seduai Silas. Peda kitai cherita tu tadi baka ni kuasa Roh Kudus nya bejalai enda. Seduai iya lalu danjung ngagai rumah jil. Datai ba rumah jil lalu ulih besaksi dalam rumah jil. Dalam rumah jil. Kitai meda seduai iya lebuh urung tengah malam seduai iya tadi enda nya nyalah baka tu atu. Kaki enggau jari sama dirantai ke ba kayu ku nukai nya. Jangka aku nadai jalai kitai temu ulih belagu dalam rumah jil nya. Seduai iya besembayang lalu belagu urung tengah malam. Rumah jil tebuka. Rantai semua tebuka. Iya ke ngerantai seduai enggau orang bukai mega. Nyadi orang ke jaga rumah jil nya tadi mega lalu ka munuh diri ngumbai orang rari. Paul nagang iya. Nyadi tu soalan orang ke jaga tu pastor. Aku rindu meh ninga ayat deh dia neh. Tuan, ku Nokia lebuh iya nyungkurka diri ngagai Paul, lalu udah Paul nagang, Nama utai ti enda tau enda dikereja aku? Paul lalu nyaut iya, Arapka Tuhan Jesus, nuan deka diselamatka, nuan enggau semua kita sebilik. Kadang-kadang lebuh orang becheramah dalam Injil tu, kadang-kadang orang mayuh meri soalan. Tang lebuh kitai meda cherita tu, Paul adai sik meri soalan lebuh iya datai ba menua orang nyumbang keramba. Nama hal kita beketu? Nama hal dia mencuri? Contoh lah ba jil nya. Macam mana ini? Ini apai ni? Paul nadai bisi soalan nya. Tugas iya mai Roh Kudus besampi. Tu tugas Paul. Mai kuasa Roh Kudus kena ngubah orang dibai ngagai alam rumah jil. Iya lalu madah, nama jawapan Paul lebuh ditanya? Arapka Tuhan Jesus. Baka nya mega Jesus lebuh ba kayu regang. Jesus bisi nyual nyual orang. Nama tang kita mantang aku ditu? Nama kebuah kita malu aku? Nadai Jesus soalan nya. Orang ti enggau iya deregang pen enti di mayuh soalan dia, tang Jesus nadai kala meri soalan ngan mayuh nya. Kitai meda Jesus tulin-tulin ti orang nya nerima Jesus, iya deka ke orang nya selamat. Nya tuju dalam kuasa Roh Kudus tu tadi nyengkau orang. Tugas kitai ngena kuasa Roh Kudus tu bila iya diberi kena besaksi. Tu iya ke perlu dipeda kitai diatu. Tugas kitai besaksi ukai nanya tu nanya nya nanya soalan tu nya tang besaksi lalu besampi ke orang ngambika kuasa Roh Kudus. Lebuh kuasa Roh Kudus udah datai enggau orang jaga tu. Paul nadai si minta iya nuchi telih. Seduai tu lalu diintu. Enda nyalah-nyalah lebuh baka Jesus ngagai rumah Zakius. Adai si adai si Jesus nyuruh iya meri meri orang duit. Setengah ari reta diberi ke orang nadai. Iya empu. Iya empu. Peda kitai kuasa Roh Kudus, iya ke ulih ngubah orang baka ke dipelajarka kitai ba hari Khamis tu pastor. Au nyadi terima kasih elder. Nyadi nya meh kitai meda pemesai kuasa Roh Kudus enti iya bekereja enggau kitai, iya ke nulung, iya ti ngasuh pengawa mujur ukai penemu penau kitai tang sigi Roh Kudus iya ke dikirum Tuhan besereta enggau kitai. Nyadi tua dah datai ba pengujung randau tua elder nyadi awak nuan meri jaku simpul dalam penudi tu dalam pelajar kitai. Ok, jaku simpul aku, aku ka ngena ayat ba Episus 1 ayat 13 enggau 14, Nembiak Kristus ditanda ngena Roh Kudus ti udah disemaya iya, ti kitai meda ba ayat 13. Nyadi tu meh tanda kitai nembiak iya ke nyadi nembiak Kristus laban nya udah diengkahka ba kitai lebuh maya kitai nerima Jesus, lebuh kitai dibaptisa, Roh nya inggap ba kitai baka iya ke inggap ba Jesus. Nyadi tu meh tanda kitai nyadi nembiak Kristus. Roh Kudus tu mega kenu kia dalam ayat 14 nyadika jamin. Sepatut iya kitai nadai layak dibayar ngena darah Jesus laban nya berega mai nyawa enggau darah tubuh Jesus. Nya alai kitai bisi orang jamin baka kitai nginjau utai bisi gerinto. Nyadi sapa jamin kitai? Iya nya meh Roh Kudus. Nyadi penjamin kitai nerima pesaka ke besai tu kenu ka ayat nya laban pesaka nya enggi Allah Taala lalu lebuh kitai nerima nya kitai dijamin oleh Roh Kudus. Patut meh dalam aku kala ninga nuan meri pelajar nya suba pastor neh pasal 10 iku indu dara iya ke nganti pengantin lelaki. Lebuh tengah malam sida iya semua lalu tinduk. Beketu meh pengarap kitai ila enti sema ke kitai ulih idup lebuh datai nyu sema penatai Jesus. Kitai deka tinduk reti pengarap kitai lenyau. Tang lima iku nya bisi minyak alai iya ulih masuk ke dalam laban minyak nya meh ngelambangka Roh Kudus iya ke udah diri ngagai kitai. Nyadi ke jamin kitai. Nyadi lima iku ke nadai nya nadai ulih masuk nadai Roh Kudus. Nya alai beketu meh kitai iya ke udah nitihka Jesus udah nerima Roh Kudus kitai enda ulih ngetatka diri empu nadai besaksi. Laban Roh Kudus nya bisi dalam, bisi dalam, ya, kitai, dalam kitai, ngiring kitai awakka besaksi ngambika orang bukai ulih nerima pesaka ari Allah Taala. Tiga iti pemeri ke besai ari ari surga pastor. Nombor satu Jesus, nombor dua Roh Kudus, nombor tiga idup meruan surga kekal belama iya. Tiga iti nya nadai ulih dibayar-bayar kitai sekali-kali. Nya alai puji terima kasih ke Allah Taala ke sayau ke kitai. Ya ok terima kasih elder. Nyadi ari aku iya ke penudi aku macha ari ngagai kitai aaa jaku iya ke bisi disebut jaku lama tu iya ke disebut ari aaa AW Tozer bisi mega dia ditulis oleh Ron Closet. Ron Closet tu iya nya siku director aaa evangelism ba aaa Amerika Utara tadin lalu iya mega siku professor ba universiti kitai di Andrew University iya nya professor bahagian Christian Ministry enggau Pastoral Theology. Nyadi iya bisi nulis siti bup kenu ku iya Adventism Greatest Need ya. Utai ke pemadu diguna kitai Adventist. Nyadi dalam bup iya nya iya ngambi leka jaku ari Pastor AW Tozer iya ke munyi tu kenu ku iya. Enti Roh Kudus ditarit ari gereja diatu, ya enti Roh Kudus diambi ari kitai kemaya hari tu kenu ku iya. Kenu ku iya 95% pengawa kitai agi bedau bejalai baka selama. Agi bedau baka selama agi tu agi tubuh steady, agi sebuah steady. Tang kenu kia, enti Roh Kudus ditarit ari gereja ti keterubah, iya nya gereja penyanggup baru bala sida rasul tu, bala sida Peter suba. Enti Roh Kudus ditarit maya nya, semua 95% kenu kia pengawa sida deka ngetu. Lalu sida iya nemu Roh Kudus nadai agi enggau sida. Jaku nya besai meh elder. Ngasuh kitai nemu pengawa kitai mungkin kitai meda pengawa kitai bisi asil anang ngumbai nadai asil bisi ya. Tang kitai bedau datai ngagai baka pengawa sida bala rasul kelia. Enti pengawa kitai enti roh kudus nadai ba kitai utai nya ulih dipeda ya baka bala sida rasul kelia nyata utai nya ditemu bisi ditemu enda ya. Nya alai nya meh utai ke pemadu diguna kitai kemaya hari tu bekereja ukai semina enggau teknologi ke bisi ukai sekadar kitai ke ngaga program laban kitai bisi penemu ulih ngaga utai nya ya bisi teknologi kena kitai ngaga utai nya tang enti kitai nadai mai Tuhan enti kitai nadai Roh Kudus enggau kitai bekereja pengawa kitai nya lebu. Nya alai nya utai ke dipelajar kitai dalam minggu tu awakka nya nyadika pesan lalau ngagai semua kitai ngambika kitai ulih diguna Tuhan dalam jalai iya ke luar biasa. Nyadi enggau nya aram kitai besampi. Ku ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami di menua serega, puji ke Nuan laban Nuan enda ninggal kami kediri tang Nuan bejanji meri kami kuasa. Lalu kuasa nya enda ulih datai sengapa enti kami enda datai ngagai Nuan minta ari iya. Laban Bala rasul sida iya begelumu, besampi bala mayuh, lalu Nuan nuangka Roh Kudus ngagai sida. Nya baru sida ulih nyadi saksi iya ke luar biasa ungkup Nuan, ti ngasuh beribu-ribu iku orang ulih berubah. Nya alai, kelimpah ari nya mega kami patut nemu, ukai semina Nuan ulih ngubah orang beribu-ribu iku. Tang kami enda patut mega mantul ati lebuh semina siku dua orang ke nerima Injil Tuhan. Laban saksi tu mega nunjukka saksi ukai semina ngagai orang ke mayuh tang saksi ngagai orang siku-siku. Awakka nuan ulih nguna kami baik nyingkau orang ke mayuh tau pun nyingkau semina siku orang. Nya alai berekat semua kami semua, awakka kami ngasaika pemayak enggau pengaga Tuhan ti nyingkau semua orang ti ngasuh serega gaga Nya mega awakka nyadi pengaga enggau pengandal kami ti rindu bekereja ungkup Nuan. Terima kasih dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Amen.